Ripengrang, na·simang sakantiko changsate rimchaksoa gitalgipa video-ona. Da·alba na·simangna anga Vedanta application-ni gimin mingsa invest ka·ani namgipako mesokatna gita sienga. Ripengrang, angade an·tangde invest-de ka·jok. Indakeming ripengrang, Vedanta application-o na·simang open ka·genchim ong·ode, anga ia application-ko video tariaha, na·simangni video-ni description-ona link-ko neng·emingara na·simang check ka·e nina gita man·gen. Aro ia application-ko na·simang nanggenchim ong·ode, anga na·simangna video-ni description-ni link on·atenga, unona re·ange na·simang register ka·bo, free-ba na·simang share ka·emingba na·simang kamaina gita man·aigen. Saksa refer ka·o spin changsako man·gen. Uni gimin na·simang ia application-ko register ka·mang, na·simang invest ka·na sikjagenchim ong·oba register ka·mang mangemingba na·simang gipinrangna share ka·emingba na·simang spin ka·na gita man·gen. Indakemingara ripengrang, iano spin-ko nikenggen. Iano ripengrang, iano gongsaoni na·song 77 tangkarangko na·song kamai ra·na gita man·gen. Iano jen somoio na·a gitalgipa nang·ni member-ko man·genchim ong·ode, gitalgipa register ka·genchim ong·ode, nang·ni link-o register ka·genchim ong·ode, na·a changsa spin ka·na gita man·gen. Ia go nikgipao snipgenchim ong·ode, ia gongsaoni 77-ona kingking man·ani chance donga. Iano mai maisan donga, gonggni, gongsa, 77, 55, indakemingara gong 10, gong 7, gong 5. Ia nike dakemingba na·a ia application-oniko tangka kamai ra·na gita man·gen, free mangba. Indakeming ripengrang, iano na·song invest ka·ani option-koba anga na·simangna mesokatna gita sienga, long term aro short term-ni invest ka·anikomo. Skanggipa na·song ia chi sindebatgenchim ong·ode, ia home button-ona sindebatgenchim ong·ode, ian dakgipa interface ong·katgen. Iako den·e galataibo. Den·e galataibo iako. Uni ja·man na·a den·e galatgenchim ong·ode, iano nikenggen, invest ka·ani option minggittam donga ripengrang ne. Invest ka·ani option minggittamoni stable product number 1, welfare ingipa, welfare products number 2, unikode number 3 activity products ingipa donga. Ia minggittamoni mingsagipa jangchigipa welfare products-ko na·song depgenchim ong·ode, iano indake nikgen, ia ka·machi nibo, iano iako depgenchim ong·ode indake nikgen, iano ne. Iano na·a invest ka·genchim ong·ode, na·a 200-ko, ia 200 tangkako na·a invest ka·genchim ong·ode, na·a gimikchi salsani andaron ne. Salsa iano income 1 days ine aganenga, income 1 day ine aganenga. Salsani na·a 100 interest-ko na·a man·gen. Iano 100 daily salantini income. Ia nang·ni invest ka·gipa 200 baksa interest-ara 100 man·gen. Salsaon na·a man·gen. Salsaon na·a 100 interest-ko na·a man·gen, 200 tangkaoniko na·a invest ka·genchim ong·ode, salsani ning·on ne. Salsani means-de da·al 8 baji ong·ode, knal 8 bajion na·a withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Uni baksana na·a iako sindebatgenchim ong·ode, invest-ko na·a sindebatgenchim ong·ode nang·na iano na·a ino changsa mangmangko na·a ra·bo, ge·sa 200 invest ka·na sikgenchim ong·ode, iano invest-o sindebatebojok, unode ong·aiganoka nang·na indake mesokskagen, angni invest ka·giminko nang·na mesokatna, ian dake mesokgen, ian dake dake nibo anga da·o, iade sal 39-ni ja·manosa anga tangkako man·gen, indiba iade salsani ja·manon anga tangkako man·pilgen. 100 interest baksa angni invest ka·gipa tangka 200 baksa man·gen. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode invest ka·na gita man·gen ripengrang ia application-oniko. Indakemingara na·song free-ba na·song invest ka·jomingba free-ba na·song ia application-niko tangkako kamai ra·na gita man·gen. Jedake anga na·simangna aganaha, na·song refer ka·eming, na·simangni ripengskarangna refer ka·eming. Maidake refer ka·gen ine agangenchim ong·ode, na·simangna iachi, sorry, iachi noksikchi maingipako sindepna gita nanggen. Oh, sorry, iano ong·ja. Iano iako nikenggen, iano spread ingipako nikenggen, iano spread ine segipa. Ia spread-ko sindepgenchim ong·ode, na·a iano copy and share ingipako copy ka·eming, ia link-ko na·a share ka·eming, Facebook, WhatsApp, YouTube, indakgipa dingtang dingtang platform-rango share ka·eming, Aro nang·ni share ka·gipa nang·ni ripengska register ka·genchim ong·ode nang·ni register ka·gipani link-ko, nang·ni share ka·gipani link-ko register ka·genchim ong·ode na·a commission-ko man·gen. Aro sakpako na·a changsa spin-ko ka·na gita man·gen. Ua spin ka·giminchi na·a invest ka·eming, ino spin ka·gipa man·gimin tangkachi invest ka·eming na·song tangkako withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Indakemingra na·simangna anga mai dake recharge ka·a, ia application-o mai dake Paytm ba Google recharge ka·a, uakoba na·simangna anga video tariataha. Na·simang sakantikon mitela ia video-ko niani gimin. Uni gimin iarangsan ong·enok da·alni video-de, mitela sakantikon.